Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahlan wa sahlan di halaqah Syekh Abdul Qadir pada syarhul kitab Tajwidul Huruf yang diamanahkan langsung oleh Maulana Syekh Abdul Qadir sesuai dengan manhajiyah beliau, tatbiqan wa nadhariyan. Tatbiqan wa nadhariyan. Hari ini kita masuk kepada kitab tajwid dan insya-Allah 82 halaqah nadhari itu telah membahas secara umum kitab tajwid dan kita masuk kepada syubhat. Namun saya melihat lebih bagus kita ulang kembali. Nanti sudah mutqin kita pada asas, baru nanti kita masuk pada syubhat haulal Quran. Ya. Kita balik kembali kepada ilmu tajwid ini dan insya-Allah hari ini kita jelaskan tidak di kitab lapiknya. Kenapa dinamakan tajwid? Ya. Siapa Maulana Syekh Abdul Qadir itu? Dan mungkin nanti kita baca sedikit muqaddimah daripada Maulana Syekh Abdul Qadir. Tafadhal Ustaz Aditya. Dari Tajwidul Huruf. Nah. Baik. Pada Tajwidul Huruf di awal kitab, sebelum masuk ke dalam kitab. Kitab Tajwidul Huruf. Coba tengok. Kitab Tajwidul Huruf min muhadarati fadilati Syekh Al-Muqri Abdul Qadir Muhammad Tamam Ali Al-Ausi Al-Syafi'i Azhari. Yang pertama, siapa Maulana Syekh Abdul Qadir ini? Maulana Syekh Abdul Qadir, nama asli beliau seperti yang tertuliskan, Al-Syekh Fadilatul Syekh Al-Muqri Muhammad Tamam Al-Ali Al-Ausi Al-Syafi'i Azhari. Lahir beliau, saya dulu tidak tahu persis. Tapi ketika beliau datang ke Indonesia, kan butuh pada paspor. Saya minta izin melihat tanggal lahir beliau, di situ dapat. Beliau lahir di Djibouti. Tapi sering beliau mengatakan Djibouti itu kan Habsyah. Beliau sering mengatakan begini, Alhamdulillah di tempat kami dulu hijrahnya pertama sahabat. Dulu kami Ahlul Habasyah. Ketika beliau menceritakan tentang Habasyah, seperti sahabat rasanya. Karena zauq beliau dengan sirah nabawiyah itu, dan tempat beliau lahir itu disebut dengan Habasyah. Kalau sekarang apa? Ethiopia. Beliau dari sana aslinya. Lalu lahirnya tanggal 3 Mai tahun 1970. Beliau ini di Habsyah, di Djibouti, telah mengkhatamkan Minhaj sama paman beliau. Beliau ini faqih Syafi'i dan menghafal Quran ketika sigar, ketika kecil. Tengok, adatnya para ulama, kebiasaan para ulama itu ketika memulai satu rihlah ilmiah pasti memulai dengan Quran. Beliau sudah mutqin di sana. Namun muyul kepada fikih, mazhab Syafi'i berpegang kepada paman beliau. Sedangkan kakek beliau sendiri itu bermazhab Hanafi, Imam Abu Hanifah. Makanya beliau ketika ada murid dari Cina senang betul. Kenapa? Karena itu mazhab daripada kakek beliau. Dan beliau banyak sekali mengetahui tentang mazhab tentang di mazhab Hanifah. Kenapa? Karena ailah keluarga beliau itu bermazhab
Hanafi. Namun beliau belajar Syafi'i mutqin kepada paman beliau. Sampai-sampai kakek beliau itu digelar dengan Hanafi Saghir. Ketika beliau lahir, di hari lahir beliau, ayahanda tercinta wafat. Di hari lahirnya. Beliau mengatakan, salah satu keluarga daripada ayah datang ke tempat tidur ayahnya, sudah berbaring sakit, mengatakan, anakmu telah lahir. Alhamdulillah. Tak beberapa saat setelah itu, ayah beliau meninggal dunia. Sehingga beliau dari kecil itu yatim bersama paman beliau. Syekh Abdul Qadir, sami'na hadza. Bukan saya karang-karang. Sami'na langsung dari lafaz beliau sendiri. Kuntu, yauma wulitu tufi abi. Lalu Syekh Abdul Qadir ini rihlah ke Mesir. Tahun 90-an lah. Salah. Ya. Datang ke Mesir. Di Mesir ini sekarang sudah 30-an tahun juga. Di Mesir. Beliau itu ketika datang ke Mesir tinggalnya di Bu'uth. Di Bu'uth, masa beliau ini talaqi pertama sekali muncul itu yang betul-betul total memegangnya adalah Syekh Ali Jum'ah. Jadi pada masa itu Syekh Ali Jum'ah sendiri yang membuka sami'na hadza aywan. Enggak apa-apa, ini enak kita meriwayatkan rawi hadis ada di samping. Ya. Syekh Ali Jum'ah sendiri yang membuka pintu Masjid Azhar. Jadi ketika itu dibuka oleh Syekh Ali Jum'ah, duduk Syekh Ali Jum'ah. Syekh Ali Jum'ah semua syarah kitab apa saja Syekh Ali Jum'ah pegang. Yaumian. Dibuka sama Syekh Ali Jum'ah, dibina. Di samping-samping beliau duduk ada Dr. Osama Azhari. Satu sekalian sama duduk sama beliau itu. Beliau fokus kepada mazhab Syafi'i sampai Syekh Ali Jum'ah mengizinkan dan memberikan kepada beliau untuk mensyarah fikih Syafi'i di Masjid Azhar. Setelah beliau mensyarah di Masjid Azhar, beliau penasaran dengan qiraat Imam Syafi'i itu. Karena di dalam kitab Al-Um tulisan Quran tidak dituliskan Quran, tapi dituliskan Quran. Menunjukkan Imam Syafi'i membaca qiraat Ahlu Makkah. Ya, Ibnu Katsir. Lalu beliau carilah qiraat Ibnu Katsir. Dimulailah dengan membaca qiraat Ibnu Katsir tabarrukan lil Imam Syafi'i. Li'annahu faqihan. Maka ditulis di sini Syekh Abdul Qadir Muhammad Al-Ausi, bani beliau Asy-Syafi'i. Tidak sekedar laqab, memang Syafi'i pertama sekali memang belajar dan mengajarkan fikih. Sampai beliau mengatakan ketika kita talaqi, akhadhanil Qur'an kuntu asyraf fiqhan. Pertama sekali beliau mensyarah semua faqih. Lalu setelah belajar qiraat satu riwayat, lalu masyayikh mengatakan iqra' kaman. Akhirnya sampai khatam 10 qiraat dengan ifrad. Lalu mengkhatamkan lagi, dijamakkan pula, dan berbagai macam rihlah ilmiah yang beliau datangi qura'-qura' Mesir. Pada satu masa, ada sekali, tidak salah saya diceritakan beliau bertalaqi itu, tidak salah saya ke Giza. Apa saya nama masyayikhnya? Beliau menunggu satu orang syekh guru beliau ini menunggu membaca. Giliran baca itu sampai jam 8 malam. Kenapa? Karena datang tamu banyak. Di Helwan. Pergi ke beliau ke Helwan, ya gitu ya.
Datang tamu banyak. Ditunggunya sampai Isya. Guru tu mengatakan, udah, enggak apa-apa, ini udah ada banyak tamu, sudah kamu khidmat, sekarang mau baca. Beliau melihat muka gurunya ini sudah capek. Kata beliau, enggak apa-apa. Saya baca besok. Itu sering diulang-ulang di dalam halaqah. Itu salah satu bagaimana adab beliau kepada guru-guru beliau. Syekh Abdul Qadir bermulazamah kepada Syekh Ba'bulah. Syekh Ba'bulah ini adalah pentashih mushaf di Saudi. Tulisan ini saya terjemahkan di simpanan catatan pribadi saya. Kapan? Ketika beliau mau ke Lampung, dipanggilnya saya masuk ke dalam satu ruangan di markas, ruangan yang meja besar tu. Di situ didiktekan. Guru saya yang pertama fulan, yang kedua fulan, secara murattab. Sebelumnya ini kita mendengarkan tapi tidak murattab. Mendengarkan dalam daras ketika mensyarah kan? Kuntu inda Syekh Ma'bulah, kuntu inda Syekh Aiman Suwaid, kuntu. Tapi ini sudah murattab dan sami'tu. Beliau mengimlak sendiri. Jadi beliau bermulazamah kepada Syekh Ma'bulah. Sampai Syekh Ma'bulah itu mengatakan, anta ibni. Kamu anakku. Dan beliau ketika sudah mendapatkan sanad dari Syekh Ma'bulah, diberikan kepercayaan untuk menyimak dan mentashih qiraat orang siapa saja. Tapi ta'adduban, karena adabnya tinggi kepada gurunya, setelah khatam selalu diserahkan kepada Syekh Ma'bulah. Sampai pada satu masa, Syekh Ma'bulah sendiri mengatakan, Syekh Abdul Qadir, cukup. Kamu sudah jadi syekh sekarang. Mustaqil. Lalu datang yang khidmat dari murid-murid. Barulah ada sanad Syekh Abdul Qadir mustaqil sendiri. Kapan? Ketika Syekh Ma'bulah sudah tiada lagi. Rupanya hal ini bukan dilakukan oleh Syekh Abdul Qadir saja. Dulu dilakukan juga oleh Imam Qalun kepada Imam Nafi'. Tak salah, saya coba nanti baca riwayatnya. Imam Qalun dengan Imam Nafi'. Sampai Imam Nafi' itu mengatakan, kamu jangan duduk sama saya, duduk di tiang lain. Tak salah, saya dah 20 tahun ya. Berguru atau berapa tahun. Coba nengok nanti. Okey. Berguru kepada Syekh Ma'bulah. Syekh Ma'bulah ini dakik sekali di dalam makharijul huruf dan waqaf ibtida'. Makanya saya melihat Syekh Abdul Qadir ini punya khas sendiri. Contohnya di dalam rubu' Quran. Di rubu' kedua misalkan, ya bani Israil adhkurunya. Enggak, atamuruna an-nasa bil birri. Kenapa? Atamuruna an-nasa bil birri bukan bermakna salah. Tapi punya ijtihad yang lebih dakik ketika ya bani Israil. Ini pembahasan awal kalam. Setelah itu atamuruna an-nasa bil birri. Itu pulang kepada Bani Israil. Hal-hal yang seperti itu beliau sangat perhatikan. Itu salah satu mumayyizat daripada Syekh Abdul Qadir. Rubu'nya tetap kuat sekali bergantung kepada makna ayat. Contoh, wa qala rukabu fiha bismillahi majriha mursaha. Kalau kita perhatikan secara umum masih dalam kisah Nuh alaihissalam. Namun apakah cerita itu sudah selesai? Ya, selesai satu fase. Berpindah ke cerita selanjutnya di dalam kapal. Ya kan? Namun beliau tidak ke sana nanti. Wa ila adin akhahum Hud'a. Itu kalau kita pas ngafal sampai ke rubu' itu tidak tahu rubu' susah kali. Karena jauh. Biasanya ketika baca bilang la taqif hunak ar-rubu' hunak. Dakik di dalam makharijul huruf dan waqaf ibtida'. Lalu
Salah satu manhajiyah beliau yang diterapkan terus di dalam halaqah dan insyaallah diterapkan terus di sini. Beliau ini manhajiyahnya setiap satu masyayikh itu kita duduk berlingkar dan satu orang membaca, semuanya membuka mushaf setempat beliau baca. Setempat kawannya baca tu. Lalu beliau tashih. Kawan lain melihat huruf yang sama di tempat yang sama, nanti insya-Allah pasti akan mengurangi sedikit dan maklumat terus akan berkembang. Kata beliau, manhaj seperti itu lebih bermanfaat. Kenapa? Kalau kita ingin betul-betul belajar Quran, cepat bisa. Karena kita melihat guru kita mentashih secara tatbik, kita melihat kesalahan kawan kita di mana, ya. Pada satu waktu, kalau kita sudah baca juga kita bisa murajaah. Itu manhajiyah beliau. Dan tak boleh pulang. Duduk situ sampai habis dalam majlis itu semua, baru balik satu majlis. Itu diterapkan dulu sebelum corona di Cina. Murid-murid Cina. Murid Cina ini kalau dia memang orang Arab diterapkan seperti itu, bagus bacaannya, mungkin kita melihat biasa saja. Namun Cina yang diterapkan itu tidak bisa berbahasa Arab. Ada yang sampai itu baru Islam 3 bulan. Baru Islam 3 bulan. Saya melihat bagaimana capeknya beliau. Kami melihat bagaimana capeknya beliau. Duduk di lingkar, tashih satu-satu. Berhasil. Pertama sekali duduk sama Cina, beliau mengatakan apa? Akan keluar qurra asyarah pada majlis ini. Orang Cina semua bilang, gimana keluar asyarah? Bahasa Arab aja belepotan semua. Setahun, 2 tahun, 3 tahun setelahnya, tak salah saya, setelah khatam Syekh Ali ya, dari Cina, dikabarkan 7 orang khatam qiraat asyarah. Siniin. Dan pulang sekarang sudah di Cina, sudah belajar di halaqah-halaqah, sudah berdiri halaqah-halaqah Cina. Walaupun tidak bisa berkembang pesat. Kenapa? Karena di Cina dibatasi. Pergerakan Muslim, pergerakan Quran di sana dibatasi. Nah, itu salah satu manhajiyah yang diterapkan di Maulana Syekh. Kenapa saya sampaikan ini? Supaya musajjal. Jadi jelas, manhajiyah kita aja. Jelas. Itu salah satunya. Beliau juga berguru kepada Syekh Tariq, Imam Masjid Ansar As-Sunnah Mesir. Kepada beliau juga Syekh Abdul Qadir belajar Tuhfatul Atfal wa Al-Jazari. Syekh Abdul Qadir ini ketika muda banyak berguru tapi tidak mengambil waraqah sanad. Banyak berguru, setelah berguru, karena aslinya kan Afrikiyun, ya, beliau tidak perlu sama waraqah, khalas. Berguru, selesai, tawakal Allah cari guru. Selesai, tawakal Allah. Tapi dakik ilmunya. Ada juga. Cuma tidak banyak beliau mengambil sanad yang tertulis. Syekh Abdul Qadir juga berguru kepada Fadilatul Syekh Dr. Aiman Suwaid, hafizahullah. Ketika beliau di Makkah, setelah tamat di sini, belum masuk kuliah tak salah saya, setelah ma'had berarti ya. Beliau ingin ke Makkah, melanjutkan tak salah ke Ummul Qura ya. Tapi sampai ke sana bertemu Syekh Aiman Suwaid, telaki beliau ilmu tajwid di Makkah langsung bersama Syekh Aiman Suwaid, dan mencatat apa yang diimlakkan oleh Syekh Aiman Suwaid. Catatan itulah yang nanti akan menjadikan kitab Tajwidul Huruf ini. Catatan asli daripada Syekh Aiman Suwaid. Makanya dakik di dalam makharijul huruf beliau. Dakik dalam sifat tatbiqan. Kenapa? Itu khas daripada guru. Guru beliau dalam ilmu tajwid yaitu Syekh Aiman Suwaid. Beliau mengambil qiraat Asyara, Sughra dan Kubra bersama Fadilah Syekh Nabil. Syekh Nabil
gurunya Syekh Abdul Qadir pada ilmu qiraat. Beliau mengambil, kalau kita mendapatkan ijazah qiraat asyarah, Syekh Abdul Qadir itu mengeluarkan warakahnya, jalur sanadnya itu 2 orang masyayikh. Qiraat Imam Hafaz An-Asim itu sendiri. Itu jalurnya Syekh Ba'bulah. Syekh Ba'bulah. Kenapa? Memuliakan guru yang sangat beliau cintai. Sangat beliau cintai. Jadi dasar qiraat Asim ini, beliau riwayat Hafaz beliau berikan kepada Syekh Ba'bulah. Syekh Ba'bulah rahimahullah, beliau ini punya ilmu qiraat, seluruh qiraat, apa tasheeh, mushaf. Namun ketika pulang ke Mesir, Syekh Ba'bulah mengajarkan khusus dan lebih ihtimam kepada qiraat Hafaz. Ketika ditanyakan, kenapa ihtimam di qiraat Hafaz lebih daripada qiraat lain? Kata Syekh Ba'bulah, qiraat Hafaz yang tersebar pada asrina hadza. Jadi saya lebih fokus kepada itu. Dari kata guru beliau ini, sanad beliau kepada Imam Hafaz, beliau berikan kepada melalui jalur Syekh Ba'bulah. Adapun sanad beliau kepada qiraat yang lain, jalurnya pada guru beliau Syekh Nabil hafizahullah. Baik. Itu guru-guru beliau, salah satu guru-guru beliau pada ilmu Al-Quran. Dan guru-guru beliau di Mesir ada juga, dan guru-guru beliau di Djibouti. Nah. Guru-guru beliau di Djibouti, beliau belajar ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu bahasa pada Syekh Al-Murabbi. Itu beliau sendiri yang melafazkan. Syekh Al-Murabbi Al-Allamah. Itu beliau sendiri, bukan saya yang mengatakan. Tidak, beliau melafazkan. Syekh Al-Murabbi Al-Allamah Syekh Muhammad Ayfarah rahimahullah. Beliau ta'assur sekali sama Syekh Muhammad Ayfarah ini. Syekh Muhammad Ayfarah ini mendidik beliau belajar dan mengajar, cara belajar dan mengajar. Ketika Syekh Abdul Qadir dibina oleh almarhum Syekh Ayfarah, Muhammad Ayfarah rahimahullah, ketika Syekh Abdul Qadir tamat satu kitab kepada Syekh Muhammad Ayfarah, Syekh tidak diberikan pindah ke kitab lain sebelum kitab itu diajarkan. Manhajiyah inilah yang kita terapkan pada kitab Tajwidul Huruf. Setiap mukri yang telah ujian dengan Maulana Syekh Abdul Qadir akan menjadi musyrif untuk mengajarkan kitab kepada siapa yang khatam setelahnya. Itu mana membaknya kepada Syekh Muhammad Ayfarah. Bukan satu temuan begitu, enggak. Berantai dia. Ada kisah yang selalu diucapkan, ada kisah dan diterapkan di dalam halaqah. Lazim kita tahu. Yang baru-baru masuk, lazim tahu. Halaqah ini bukan satu hal yang di begitu saja jalan. Dah. Semuanya ada puncanya. Paham ya? Nah. Di Mesir beliau belajar kepada Syekh Ali Jum'ah. Beliau belajar Syekh Ali Jum'ah itu mendapatkan sanad ijazah kutubus sittah pada Syekh Ali Jum'ah. Beliau belajar usul juga pada Syekh Ali Jum'ah, belajar khatam kitab Mughni, Muhtaj, fikih Syafi'i juga kepada Syekh Ali Jum'ah. Syekh Ahmad Tayyib juga belajar beliau ilmu mantik langsung sama beliau. Syekh Ramadan Buti belajar syarah hikam kepada Syekh Ramadan Buti. Beliau sering sekali mengatakan, saya dulu sering pergi ke Matariyah. Saya sering pergi ke Matariyah. Kenapa? Karena di Matariyah itu ada Syekh Taharayan rahimahullah. Beliau ini selalu membawa selopnya sandalnya Syekh Taharayan ketika terlaki.
beliau belajar usul sama Syekh Taharayan. Beliau bertalaki lama dengan Syekh Taharayan. Belajar ilmu fikih dan fikih muqarin juga sama Syekh Taharayan. Beliau ajib ketika dan luar biasa karamah Syekh Taharayan ini. Saya melihat langsung ketika seminggu tak salah saya sebelum almarhum menjadi dipanggil oleh Allah, Syekh Ayub. Syekh Ayub itu juga belajar fikih Maliki pada Syekh Taharayan. Syekh Ayub mengatakan begini. Ketika itu Ramadan ba'dal Aid. Lazim nazuru. Harus kita ketemu sama Syekh Taharayan. Diulang-ulang sama Syekh Ayub. Akhirnya kita ziarah ke Matariah. Bertemu ketika itu ada saya, ada Tunku Miswar dari Zaha, ada Faddal, ada siapa lagi? 3 kami pergi. Syekh Ayub. Ketemu, duduk, disambut langsung sama Syekh Taharayan, diskusi tentang banyak hal dengan Syekh Ayub. Ya. Tak salah saya setelah 3 hari di dalam diskusi itu Syekh Ayub menyebutkan, Syekh, kami dulu duduk sama antum si fulan dah jadi ini, si fulan Syekh Taharayan. Kamu sebutkan terus murid saya banyak, saya sudah lupa, saya sudah 83 tahun kata Syekh Taharayan. Doakan saya ya, mudah-mudahan kita ketemu lagi nanti, mudah-mudahan. Percis seperti kalam, cuman berbeda siak saja dengan Syekh Taha Hubaish. Alhamdulillah. Malam ketika meninggal Syekh Taha Hubaish, saya tidak tidur. Saya tidak tahu kenapa. Berguling-guling saya. Kenapa? Besok paginya guru kita dengar meninggal. Kami belajar akhlak sama beliau. Beliau Syekh Taha Hubaish akhir hidup beliau mengatakan apa? Besok pagi kita ketemu atau kita ketemu di Hiljannah. Begitu siap Syekh Taha Rayan. Dan Syekh Ayub pada masa itu kuat sekali irtibatnya. Harus ketemu. Setelah seminggu tak jauh-jauh. Seminggu tak berapa hari. Saya dapatkan jawaban Syekh Ayub itu. Syekh Taha Rayan. Allah panggil. Syekh Abdul Qadir lama bermulazamah sama Syekh Taharayan. Sampai pergi ke rumah beliau. Begitu masyayikh dulu. Makanya sering beliau mengatakan, kunna inda masyayikhna. Kenapa? Guru yang seperti ini mengajarkan kita sirah tatbiqiyan. Siratul hayah. Maka sering dikatakan oleh ulama kita, Allamana al-haya. Itu salah satu guru beliau, dan beliau juga berguru kepada Dr. Usamah Abdul Azim pada syarahan usul fikih, dan Dr. Muhammad Syahlul ya pada belajar ilmu bahasa. Saya tuliskan ini di Masjid Azhar pada tanggal 3 bulan 4 tahun 2023. Ketika beliau mengimlakkan itu untuk ta'rif beliau di Indonesia ketika beliau safar ke Indonesia. Telah dibutuhkan, sudah butuh, baru disampaikan. Inilah guru kita Maulana Syekh Abdul Qadir Muhammad Al-Ali Al-Ausi Asy-Syafi'i Azhari. Beliau, kenapa ditulis Azhari? Beliau juga kuliah di Dirasat Islamiyah. Dirasat, tamat S1 di Dirasat. Lalu beliau ini fokus kepada kalau kita bilang ni orang manhaj lama ni, fokus kepada talaqi. Namun sekarang beliau mengatakan dua-duanya harus jalan. Teringat sekali saya ketika mafsul di S2, 4 kali saya ikut satu madah itu rasib. Saya suruh masukkan ke ulum. Beliau mengatakan apa? Lazim dua-dua. Kamu jangan tinggalkan kuliah, kamu jangan tinggalkan lagi. Di zaman kamu sekarang begitu. Jangan kamu lawan zaman kamu. Saya ikut, saya dengarkan omongan guru.
Tidak ada yang tidak ada yang disulitkan sama Allah Ta'ala. Lulus, lepas, mudah saja jalannya. Sampai dapat musyrif, mudah. Ya. Lalu dituliskan di sini min muhadarati. Kenapa dikatakan min muhadarat? Karena kitab ini bukan hasil taklif dari beliau. Misalkan mengambil dari sini dituliskan, mengambil dari sini tuliskan, lalu jadikan kitab seperti nulis tesis seperti itu. Tidak. Kitab ini hasil daripada khidmat bukan Zaki Warak, tapi khidmat ilmu daripada murid-murid. Murid beliau. Dari generasi ke generasi. Dulu ada dars, sampai sekarang ada juga Ayumus Sabt. Untuk mukri'in saja. Sekarang. Itu setiap Sabtu di markas kita kemana? Tempat ngajinya Syekh Nabil. Itu ada papan tulis. Setiap Sabtu beliau tuliskan. Diminta tulis sama murid-murid. Salah satu yang nulis dulu siapa? Ustaz Agung. Yang dirikan manhaj ilmu sekarang kan? Beliau tulis khatnya bagus. Tulis. Dipoto. Minggu depan dikumpulkan. Jadi satu kertas kecil. Kopian-kopian kecil. Sudah banyak, cetak. Banyak lagi cetakan ketiga diminta cetak lagi. Dulu dikumpulkan oleh Ustaz Ramadan. Sekarang di Darul Maskanul Hufaz. Ketika beliau pulang dibantu sama mendirikan Maskanul Hufaz dan berkembang sekarang. Sepulang itu diminta bantu saya untuk cetak lebih luas lagi dan ditambahkan sampai akhirnya alhamdulillah sudah secara umum manhajiyah Syekh Abdul Qadir itu pada ilmu tajwid sudah tertuangkan di dalam Tajwidul Huruf ini. Nama kitab ini Tajwidul Huruf. Saya teringat sekali, Musammiha Tajwidul Huruf. Kenapa kata beliau? Karena yang paling terkecil di dalam Al-Quran itu huruf. Apabila hurufnya baik, khalas. Kita tidak memperbaiki kata Syekh. Kita memperbaiki huruf. Fa'idan nusammi Tajwidul Huruf. Dinamailah kitab ini dengan Tajwidul Huruf. Mungkin seperti itu daripada sebelum kita masuk mukaddimah daripada kitab Syekh Abdul Qadir ini, dan insya-Allah mungkin Ustaz Aditya membaca sedikit mukaddimah daripada Maulana Syekh lalu kita tawakuf. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala syekhuna hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid darain. Amin. Al-Muqaddimah. Alhamdulillahilladzi ma tabatid dunya illa bidhikrih wa la damatil akhiratu illa bi'afwih. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ملكه ولا راد لفضله ولا معقب لقضائه وأمره وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرته من خلقه وأمينه على وحيه والصلاة والسلام على من حكم بأن خير الناس من تعلم القرآن وقام بتعليمه. وبعد فإن العلماء عنوا بنطق ألفاظ القرآن الكريم نطقا صحيحا لأن الأمة كما هم متعبدون بفهم معاني القرآن الكريم وإقامة حدوده متعبدون كذلك بتصحيح ألفاظه وإقامة حروفه على الصفة المتلقاة من أئمة الأسانيد المتصلة بالنبي صلى الله عليه وسلم. فمن أهم مجالات الاعتناء بالقرآن العظيم إتقان تلاوته وترتيله على الوجه الذي أنزل به على محمد صلى الله عليه وسلم
وتلقاه الجيل بعد الجيل حتى وصل إلينا متواترا رواية وأداء. فالقرآن هو الوسيلة الأولى لإصلاح النفس وتزكية القلب. ومن المعلوم أن القلب إذا أحب شيئا تعلق به واشتاق إليه ورغب فيه وانقطع عما سواه. فإذا أحب القلب القرآن تلذذ بقراءته واجتمع على فهمه ووعيه، فيحصل بذلك الفهم العميق والتدبر. قال ثابت البناني رحمه الله: كابدت القرآن 20 سنة ثم تنعمت به 20 سنة. ويقول أبو حامد الغزالي رحمه الله: أشرف ما في الإنسان قلبه، وإنما الجوارح أتباع وخدم يستخدمها القلب استخدام الملوك للعبيد، ومن عرف قلبه عرف ربه. فالقلب هو المخاطب وهو المعاتب. ولذلك قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. والقلب هو الذي يفرح ويسعد إن زكاه صاحبه، وهو الشقي التعيس النكد إن دنسه صاحبه. دخل الماء قلب قارون فأظلم، وظل في يد عثمان فاستنار، ولم تكن عليه غشاوة، فاستطاع رؤية الدنيا بحجمها الطبيعي، فلا زيادة ولا نقصان ولا إشراف ولا إحجاف. والضابط في ذلك والقائد هو القلب. قال حذيفة بن قتادة رحمه الله: أعظم المصائب قساوة القلب. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد. قيل: يا رسول الله وما جلاؤها؟ قال: كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. فاللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه صلاة تختم لنا بها بكمال الإيمان والعرفان يا الله يا رحيم يا رحمن. Masya Allah. Masya Allah. Jadi sedikit mukaddimah yang dibacakan oleh Syekh Aditya tadi. Yang pertama sekali tangganya ketika beliau mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, langsung mengisyarahkan kepada apa pembahasannya. Ya kan? Di dalam mukaddimah. Makanya dibilang mukaddimah itu penting sekali kita baca supaya kita tahu apa isi kitab. Mukaddimah, paham secara umum apa isi kitab. Diarahkan langsung kepada kita, ulama itu mau fokus ataupun sangat memperhatikan lafaz Al-Quran. Sebagaimana kaum muslimin juga, ya. Kenapa? Karena kaum muslimin ini memperhatikan bagaimana meyakini bahwasanya Al-Quran itu ketika ditadabburi mendapatkan pahala. Sama berarti ketika membenarkan bacaan Quran mendapatkan pahala. Itu titik poinnya. Poin yang kedua, pada perkara Al-Qur'anu huwal wasilatul ula, ini fokusnya kepada apa? Hati. Beliau mau mengisyaratkan, kalian kalau mau belajar Quran, bersihkan hati. Kenapa? Karena itu tempatnya. Bersihkan hati kepada guru, bersihkan hati kepada sesama, terus istiqomah. Dan wasilah untuk membersihkan Quran itu sendiri. Itu isyarah mukaddimah daripada beliau, dan saya rasa mungkin beberapa kali sudah kita syarah mukaddimah ini, ya. Insyaallah bisa sekedar muzakarah. Insyaallah nanti kita lanjutkan pada pertemuan selanjutnya. Barakallahu fikum wa fina jami'an. Insyaallah nanti kita sambung di Selasa depan pada ahamiyatu ardil Qur'ani wa talaqqihi anil masyayikh. Barakallahu fikum wa fina jami'an. Lebih kurang kita mohon maaf. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.